Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене ҫитрӗ. Чӑн малтанах вӑл тӗп хулари электроаппарат завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Республикин электроаппарат завочӗн Раҫҫейри электротехника енне аталантарас ӗҫре тӳпи пысӑк. Михаил Иванов цехсенче пулса кунта туса кӑларакан электрооборудованине тишкерчӗ, вӗсен пахалӑхне палӑртрӗ. Электротехника отрасльне малалла аталантарасси пирки вара канашлура калаҫрӗҫ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков тата Чӑваш Енри электрокластер предприятийӗсен пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Олег Николаев республикӑри электрооборудовани хатӗрлекен предприятисене аталантарсах пырас шутлине палӑртрӗ. Михаил Иванов Шупашкарти электроаппарат завочӗн ытти предприятисен производство тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, продукци рынокне анлӑлатассипе сӗнӳсем пуҫтарса министерствӑна ҫитерме ыйтрӗ.